You may have wondered, what is actually the best self-improvement movie of all time? Not just in what happens, but how it changes your mindset and how it widens your opportunities in life. Because that's what you want out of a self-improvement movie. You've got many options. Obviously, you've got The Matrix, taking the pills. How is your life going to move forward? You've got Harry Potter, just a little boy, starts off and becomes the greatest wizard in the universe by taking his life into his own hands, responsibility. In this video, I'm going to give you the answer. It is not 300, it is not Star Wars, it is not Fight Club. It is a movie which is almost 50 years old now, about two little boys, and it's animated, and it's from a very small studio in Poland. And I guarantee not a single person that's watching this video has ever seen or heard of this movie. There were no cinemas back then. Let's get right into it. I'm going to give you an analysis of the characters. We're going to watch the movie together. Hopefully I'm not going to get a copyright strike. And this video will probably change your life. This movie is what I watched right after I got kidnapped, taken hostage by one of my family members. So let's get right into it. This is a very special movie. Panie i panowie, pozwoliłem sobie zaprosić wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób związani są z osobą Phileasa Fogga. Serdecznie witam potomka wielkiego podróżnika, Lorda Michaela Fogga. Proponuję uczcić chwilą ciszy pamięć jego dziadka. W czasie porządkowania notatek i dokumentów sławnego podróżnika, które zgodnie z wolą zmarłego, proszę usiąść. Przekazano Królewskiemu Towarzystwu Geograficznemu w Londynie, natrafiono na sensacyjny dokument. Z jego treścią za chwilę się zapoznamy. Wielkiego Phileasa zawsze trzymały się kawały. Czytam. Powszechnie wiadomo, że w wyniku zakładu z przyjacielem wygrałem 20 000 funtów w złocie. Otóż całą tę sumę zdeponowałem w Królewskim Banku. W rok po odczytaniu testamentu przypadnie ona moim spadkobiercom. Chyba... Poproszę o globus. Chyba że znajdzie się ktoś, kto przed upływem roku, podobnie jak ja, w czasie nie dłuższym niż 80 dni okrąży kulę ziemską. Nie wątpię, że w daleką podróż wyruszy wielu zawodników. Życzę im powodzenia. O, to ci sensacja! Oburzające. Jeremiaszu, płaszcz i kapelusz. So immediately the movie starts in a very tense courtroom meeting, with the soundtrack being extraordinary. And what happens in the meeting is there is a assignment of fortune. A man, Phileas Fogg, has just died, and his fortune will be distributed to the man in the black suit, who is already a multi-millionaire, already has many mansions, but he lets his greed take over, and he is deeply shocked by one condition that the testament, the will, has. If someone manages to circumnavigate the world in 80 days, based on this book, the movie is based on this book by Julius Verne, Around the World in 80 Days, a seemingly impossible task, then his money will not go to Mieczysław Fogg. Mieczysław Fogg never ever needed the money, but he wants it. Sensacja jakich mało! Phileas Fogg proponuje wyścig dookoła świata! Zwycięzca otrzyma 20 000 funtów w złocie! Coś podobnego, 20 000 funtów w złocie. To jasne, że mnie one przypadną. Nie! Halo, dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Jestem w tej chwili przed londyńskim klubem Regent, gdzie do startu w podróż dookoła świata przygotowuje się pierwszy zawodnik. Sławny mistrz rajdowy James Hill. Wielka forma, wielka forma. Halo? Chwileczkę. I znów obserwujemy start wielkiej sportowej sali. Artysta Jackal wychodzi ze światowym balonem. Jak zwykle tym razem błyskawicznie na wysokości, a ja nadal obserwuję mistrza przez lunetę. Tak, jest spokojny, pewien sukces właśnie zapala swoje ulubione cygaro. Oj, mistrz ostrożnie z ogniem.
I już mamy na starcie trzeciego zawodnika. Znanego olimpijczyka Olafa Jensena. No nie chciałbym być złym prorokiem, ale prawdę mówiąc, proszę Państwa, ten sposób odbycia podróży dookoła świata nie wydaje mi się najwłaściwszy. Czy wystarczy mu 80 dni? No cóż, zobaczymy. Chciałbym zwrócić uwagę Państwa na tego zawodnika, to Giacomo Angotti. Ma duże szanse, dwukrotnie wygrał już Tour de France, a teraz rusza w podróż dookoła świata. Oby tylko po drodze nie stracił głowy na jakiejś piękności. A oto ostatni nasz zawodnik, który zgłosił się na udział w wielkim wyścigu. Jego nazwisko jest dobrze znane miłośnikom sportu lotniczego. Fred Brook. Wywodnik całej szczęście jest tysiąca kaks. Wielka forma, pewnie wyszlaki znak nikt inny. Może właśnie jemu uda się dokonać trudnego zadania okrążenia się swojego lotu. Proszę Państwa, wspaniałe ewolucje. Becz. Pętla podwójna, looping, kolkociąg. A to pech, czyż więc nikt nie powtórzył wyczynu wielkiego Phileasa Fogga? Is that every champion of their discipline, every experienced man on the planet has failed to complete the challenge. With only one challenger remaining, two little boys from Poland. And I won't go into their character very deeply yet. We'll move into that further. But one important fact is they are orphans. They had no upbringing. They didn't go to school. Their imagination and creativity was never destroyed. They have no idea of what their barriers and what their limits actually are. They just have unformidable, undefatigable, or something like that, Emery Tate's words, that they can do this challenge. Obviously, Mieczysław Fogg will try to do everything he can to stop them in their tracks. Let's get right into it. Już drogę czas, przygoda wzywa nas. Przed nami 1000 dróg i wiele dni bez snu. Orkiestra tuż, ruszamy w drogę już. Przed nami 7 mórz. To dla nas wymarzone wprost, świat obejść w 80 dni. Lolkowi zawsze sprzyja los, przed Bolkiem umkną nawet lwy. Już w drogę czas, przygoda wzywa. Bolek i Lolek przybywają do Londynu. Niesłychane. Słucham? Spójrz, Jeremiaszu. Jakieś dzieciaki próbują mnie pozbawić pieniędzy dziadka. Rzeczywiście, smarkacze, którym się wydaje, że przechytrzą mi lorda. Bzdura! Proszę cię, Jeremiaszu, przynieś telewizor. Zobaczymy tych urwisów. Tak jest. Lolek, których właśnie gościmy w studio. Witam was, chłopcy, serdecznie i proszę o krótki wywiad. Najważniejsze pytanie, kiedy wyruszacie śladem Phileasa Fogga? Może... Z waszych oczów czytam odpowiedź. Jutro, już jutro. No i ostatnie pytanie. Czy nie boicie się lwów, tygrysów, ośmiornic? Nie. Nie widzę w waszych twarzach ani cienia lęku. A więc szczęśliwej drogi. Dziękujemy. Ależ, lordzie, co pan zrobił? No właśnie, co ja zrobiłem? Myślę, że ucięcie głowy hultają nie sprawiłoby ci większych trudności. Proponowałbym raczej łyczek trucizny, milordzie. O nie. Albo niedużą bombkę nadziewaną prochem. O tak. A jeśli nie wybuchnie? Ależ, milordzie, proch w najlepszym gatunku może pan sprawdzić. Znakomicie, jedziemy do hotelu. And now we move on to the next premise of the movie. Bolek and Lolek are about to start their journey, circumnavigating the world. However, they are little kids. They will never achieve it. So why is Mieczysław Fogg so scared of letting them go? He has a weak mindset. He does not realise that they have no chance. He will send his assistant, Jeremiah Pittsbury, to try kill them in every method possible. And this is really representative of how people are nowadays. Think of Vladimir Putin. He takes out any enemy that he sees. He will not fight them face to face. He will poison them with a nerve agent. Now, this might be very, very controversial. You really have to analyse Mieczysław Fogg as a real modern-day politician. Let's keep going. A może z zachodu na wschód? Coś ty! Proszę wyjść!
okno! The reason I believe this movie is so special is the relationship that Jeremiah Pittsburgh develops with the boys as the movie develops. We instantly see he has no remorse for them. He tries to kill them in every way possible. Why is this? He's suppressed by his environment. He has no choice but to follow the orders of his boss, Mieczysław Fogg. If he doesn't kill them, he's out of his job. He has nothing to do. But once he's on the other side of the world, then he becomes almost like a father figure to these orphans. And he motivates them to finish their journey, while also showing signs of wanting to betray them as well. Jeremiah Pittsburgh is the most expertly crafted character in the history of cinema, in my opinion. Let's keep going. Right now, he still feels no remorse. He still wants to just get back to his boss, collect his paycheck, live on his little 9-to-5, working as a servant in this mansion. Let's get going. Halo, informacja z ostatniej chwili. Dokonano zamachu na Polka i Lolka. Na szczęście chłopcy wyrzucili bombę przez okno. Na przyszłość, Jeremiaszu, zanim wrzucisz bombę, zamknij okno. Płacimy podwójnie. A to dobre, to ja was podwójnie zamknę. Dziwna ta taksówka! Drzwi zamykane na klucz! O, na szczęście nie uciekli jeszcze daleko. Jeremiasza Pittsburghego jeszcze nikt nie wykiwał! Cała naprzód, cała naprzód. Stój, stój! Zawracaj, zawracaj! Stójcie, zatrzymajcie się! Aaa! Mój Jeremiasz jest nieoceniony. Już jest na statku, już obejmują się z Bosmanem i za chwilę wyrzucił rybisku za burtę. Przyrzekam na świętego Patryka, że nagroda go nie ominie. So here we have a moment where Bullock and Lolek have once again escaped certain death, and Jeremiah ends up following them onto the boat across the Mediterranean Sea, ending up on the coast of Morocco or Egypt as the movie develops. But will they make it? No. Jeremiah ends up sinking the damn boat. Who would know? Who would know? However, we can see here, Mieczysław Fogg is extremely proud of his employee for doing something so hideous, for trying to stop two little boys from getting a little bit of money. So, we can see how bad his morals are. This is self-improvement. Don't work for your boss, be your own boss. This is what Jeremiah realizes later on in the movie. What am I chatting about? Please enjoy the movie. Na razie wystarczy. Orety, co się dzieje? Lśni jak srebro. Jeszcze tutaj trochę. Nieźle wyglądam. Ahoj! Ahoj! Przemierzyłem wszerz i wzdłuż oceany 7 mórz. Ziemię w koło płynąłem razy 100. I z rekinem wiodłem spór, łotr mi zrobił kilka dziur. Potem dostał sierp na szczękę i na dno. Jak Robinson pośród traw, sam się ratowałem w pław. Ludzkiej twarzy nie widziałem przez lat 3. Wąsami podkręcał szkwał, do dziś ze mnie chłop na schwał. Niech mi nikt nie wchodzi w drogę, kiedym zły. Ahoj! Ahoj! Gdzieś dali zniknął ląd, gdzie nie spojrzeć falem kną, a marynarz wtedy zginać śmieć za dwóch. Wśród bezkresu słonych wód, mgła tajfuny, spary chłód, ale nigdy nie zna lęku,
bosman Zoo. Like have made it onto the boat, and they have established a sense of responsibility. They are not just there for the ride, they are actually helping. And this is what you need to realize in life. You need to provide value for someone else, for them to work with you. You cannot just expect to be a little hitchhiker and just be picked up. You have to provide some sort of value, and then washing the base of the ship is revolutionary. Jeremiah, however, is also on the boat. He's in the bottom bunk. He's a chef. He's doing his thing. They have no idea that he's trying to kill them because he's been in a disguise. Mieczysław Fogg thinks Jeremiah is an absolute genius for being on this boat with them. Let's keep going. A więc to jest ich kajuta. Zaraz, gdzie tu się ukryć? Przypomniałaś mi coś, ślicznotko, że czas właśnie na podwieczorek. Tu, prosto na patelnię, bardzo proszę. Co się dzieje? Do 100 000 beczek mocnych. Toniemy! Alarm! Opuszczać pokład! Wszyscy do szalu! Jak ja nie lubię wody. And then we have this very interesting scene. Jeremiah floods the ship. We think that he does it because he wants his mission to be over. He wants to return home. He wants to get his paycheck from his boss. But no, he is just consumed by the allure of a seductive fish. This fish representing women. Women are a distraction sometimes from the actual goal at hand. Jeremiah's goal was never to flood the ship and to take loads of lives with him. It was just to stop Bollock and Lollick from circumnavigating the world in 80 days. But this fish is what ruins everything. So what actually happens after the ship sinks? I'm gonna let you watch. O sole mio, la la la. Własnym uszom nie chciałem wierzyć. Mamy do przekazania smutną wiadomość. Statek Albatros zatonął na Morzu Śródziemnym. Los Bolka i Lolka nieznany. Halo, podajemy dalsze informacje na temat losów Bolka i Lolka. Przypuszcza się, że nagłe zatonięcie Albatrosa spowodował nieostrożny turysta. Halo, ostatnie informacje. Święty Patryku, przyznasz, że się nie mylę, czując tym rękę mojego wiernego sługi Jeremiasza. Halo, śpieszymy do niej, że Bolek i Lolek uratowali się z tonącego statku. Są zdrowi i cali i kontynuują podróż. W tej chwili przebywają w Afryce. Powtarzam, w Afryce. Można oszaleć w Afryce. Koniec! Nie będzie żadnej Afryki. There is a huge twist of fate. The boys have still survived and still have a chance, but have obviously been slowed down by this. They are still with Jeremiah, now in North Africa. Watch what happens here. They are lured into the cave, Ali Baba and the 40 Thieves. And it's one specific thief that we have to focus on when looking at this movie from a self-improvement perspective. Stój! Alibaba, Timbuktu, Alibaba. No jasne, Alibaba i 40 rozbójników, co za okazja! Jo! Też mi rozbójnicy śpią jak susły. Już ja ich pogłaszczę po uszach. Wstawać! Wróg zakradł się do naszej jaskini! Ura! Udało się! Stąd się już prędko nie wydostaną! Ratunku! Ktoś jest na górze! Tędy, szybko!
Litości, okrutni rozbójnicy, darujcie mi życie, ratuj mnie, Allahu! Oj, już po mnie. Ale gdzie się podzieli Bolek i Lolek, co? Dokąd dowolnego? So the boys lure into the trap, and you'd expect the thieves to instantly try to take their loot and to just leave them as prisoners of war. But no. This is where Abdullah comes in, one of the thieves. He believes that the modern generation of thieves is not vicious enough. Weak. They are nowhere near the level of power that their fathers and their grandfathers had. And Abdullah relates to Jeremiah on a personal level. Jeremiah feels like a slave working for Mitresswa Fogg, and Abdullah feels like a slave working for Ali Baba, where they're not really achieving their full sense of purpose. So Abdullah and Jeremiah team up to try to end Bolek and Lolek themselves. I'm gonna let you watch this. Szlachetny panie, czy coś cię gnębi? Jestem Abdullah, ja to dopiero mam zmartwienie, Allah mi świadkiem. Już dłużej tak nie mogę żyć, nic tylko przebieranie i udawanie, co to za życie? Mój dziad i ojciec byli prawdziwymi rozbójnikami. And what Abdullah's talking about is really relevant to the modern generation. This movie was made almost 50 years ago, and we are now dealing with the instant gratification crisis where kids are watching too much TikTok and are wasting too much time on screens and are not actually reaching anywhere near the level of their father and their grandfather in terms of testosterone and like actually doing something. This is relevant to me as well. I mean, mine is decently high due to the competitions I take part in, but compared to the ancestors, it's nowhere near. Nareszcie! Mam na imię Fatima. Przyniosłam wam gotowaną fasolę. Możesz ją sobie sama zjeść. Smacznego. Mój ojciec zawsze pragnął zostać sławnym rozbójnikiem, ale nie bójcie się, on wam nic złego nie zrobi. Przyrzekł mi, że za 2 miesiące wypuści was z jaskini. Wiesz co? Powiedz swojemu ojczulkowi, że za 2 miesiące to może nas szukać w Japonii. You can see Fatima the messenger lets the boys know that they will be let out of the cage in 2 months. Just enough time to make it impossible for them to complete the mission. And we can already see a change of morals in Jeremiah. He's gradually evolving. Right at the beginning, he wanted to blow them up or drown them in the ocean. Now, he just wants to let them live, which is a progression of character. Latający dywan. A może? Jaka szkoda, że nie znamy się na czar. No właśnie. Pamiętasz? Czytaliśmy kiedyś o takim latającym dywanie. Gdybym był czarodziejem, powiedziałbym tylko hokus pokus, abracadabra i... O rety, co się dzieje? Czy to możliwe? A widzisz, mówiłem, że to latający dywan. Jesteśmy wolni, to za wspaniała jazda. Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Nic nie widzę, nic nie słyszę, ratunku, pomocy! Do widzenia, sławny rozbój, do zobaczenia w Japonii! Ja wam dam Japonię! Stary gruchot dziadka. Dynamic. You'd think, Bolek and Lolek getting away on a flying carpet, what's that supposed to do for my self-improvement? Well, it's really a metaphor by the director. Kids have their imagination suppressed. While going to school, there is only one right answer. Bolek and Lolek are orphans. They didn't have any upbringing. They never went to school. They were homeschooled. And they figured out life on their own, meaning that their imagination is strong enough to make this flying carpet work. It's not really them being on a flying carpet that matters.
It's them continuing this journey. Also, Jeremiah getting angry at this donkey really represents how we get angry at things that we cannot change. For example, our height. I'm 5'7". I could be 6'2", but I'm not. So I've taken advantage of my height to do long distance running, because people who are usually shorter can run long distances, just like the Maasai tribe in Kenya. No, not the Maasai, sorry, the Kalenjin. So we need to take advantage of this. Also, Jeremiah chasing them on foot is a huge sign of confidence. Anyone would have given up, but he's also trying to get his money. So what will happen next in the movie? Ale ma przyspieszenie. Pobiłby rekord świata na setkę. Fantastycznie. Słuchaj, czy myśmy przypadkiem nie zabłądzili? Spójrzmy na mapę. Patrz, wyruszyliśmy stąd, przelecieliśmy potem nad Saharą i teraz powinniśmy być gdzieś tutaj. O, tu. A więc to jest Czarna Afryka! Hop, hop! Hop, hop! Ludzie wam, zostawcie mnie w spokoju, wstrętne małpiszony. Nie jestem żadnym Tarzanem. To przecież nasz znajomy. Małpim królem może zostać, kto ma Jeremiasza postać. Chytrość węża bez olwicy, głos o sile błyskawicy. Król Jeremiasz, hip, hip, hura, wszystkie razem w górę króla Protestuję, nie chcę tronu. Mam być królem małpiszonów? Małpim królem może zostać, kto ma Jeremiasza postać. Król Jeremiasz, hip, hip, hura, wszystkie razem w górę króla Just let that clip play out a bit longer than it should have. It is an extremely good soundtrack that surrounds this movie, so I just wanted to highlight that. But Jeremiah has been taken as the Monkey King. Why is this related to your self-improvement? Why would you care? Well, this is once again metaphorical. Lots of this movie is metaphorical. Well, we see people nowadays on social media getting idolized for things that they really shouldn't be, just because they're different. Let's think about fat positivity. Let's think about... I'm not going to mention the rest. He thinks he's unique. He thinks there's no one like him in the world. While in reality, the monkeys don't know that there are millions of people just like that. So they need to stop idolizing Jeremiah. I don't know what I've just been talking about. Biedak ledwo dyszy. Czy nie moglibyśmy mu jakoś pomóc? A wiesz, spróbujemy. Wyglądasz cały... Hokus pokus, abracadabra. Żegnajcie, kochane małpeczki. Tylko nie wracajcie. Nareszcie, hurra! Jestem ocalony! Chłopaki, jesteście cudowni, nadzwyczajni. A może jesteście głodni? Jeśli tak, to serdecznie zapraszam was na ucztę. Molek instantly jumping into action right after they have been betrayed by Jeremiah. Although they know that you can't trust people, they still try to help someone out. Jeremiah has betrayed them 3 times now, but they still try to help. First impressions don't matter. It is your personality. It is whether you decide to help. That is what is very good about their mindset and their self-improvement journey. Wynocha stąd, ty potworze, bo będziesz miał do czynienia z Jeremiaszem Pittsburghem. Ratuj mnie, milordzie! Co teraz będzie? Zrobię ze mnie placek! No, zeskakuj! Zeskakuj! Zbłądziłeś! Nie martw się, zaprowadzimy cię do mamusi! Nie martw się!
Cicho, to tamtamy. Ciekawe, o czym mówią. Zaginął Mumbu, synek wrodza Ngru, niedużego wzrostu, włosy czarne kręcone. Bardzo kręcone. Bubu to ja. Obudź się! Tamtamy! Bolek i Lolek uprowadzili małego Mbubu. Wszyscy znajdują się w małpim gaju. So we really need to understand what has just happened here. There was a tribal boy stuck in a tree. He has just been rescued by Jeremiah, Bolek and Lolek. What's impressive to me is how Jeremiah can communicate with this tribe, and then they speak Polish as well. The village receives a call saying that Bolek and Lolek were the ones that kidnapped him. Jeremiah, after being saved by them for the 4th time, has chosen yet again to betray them. Someone's morals cannot fully be deciphered. What is he thinking? Bolek and Lolek have done him right so many times, but Jeremiah just doesn't give up. So now he's trying to complete his mission, get them arrested, get them probably beheaded in this village. Let's keep going with the movie. I hope you are definitely enjoying this, because I am. Kochany Mbubu, jaki jestem szczęśliwy. A teraz idź do domu. Który z was zna mowę tamtamów? To ja. A więc otrzymasz nagrodę za uratowanie mojego synka. A was wtrącę do więzienia za porwanie Mbubu. Lepiej wyślij ich, panie, tam gdzie pieprz rośnie. Think about the extreme discipline in a high-pressure scenario of Bolek and Lolek. They've just been betrayed again, so Jeremiah says, please don't arrest them, send them to where the pepper grows. And he has said that he is the one that rescued Mbubu, and they are the ones that kidnapped him. But they actually are so smart, because where the pepper grows is the next part of their journey. That will help them circumnavigate the globe. Kucharzu, skąd sprowadzamy pieprz? Z Indii! Natychmiast wsadzić chłopców do łodzi i zawieźć do Indii. Wspaniale, co? Zaczekajcie. Bubu nie zapomni nigdy Bolka i Lolka. Papa! Chyba oszaleje. Żadnej wiadomości. Co się z nimi dzieje? Gdzie się podział Jeremiasz? Gdzie Bolek i Lolek? Czy tu, czy tam? O święty Patryku, a może on czeka na mój telefon? Londyn do pana. Heju? Nareszcie cię słyszę. Gdzie Bolek i Lolek? Płyną, gdzie pieprz rośnie, czyli do Indii. Gdy w życiu, natychmiast za nimi ruszam. Jeremiah perfectly accentuates the concept of complacency on self-improvement. Once you reach a certain barrier, for example, 500 subscribers on YouTube, you will have a slight feeling of wanting to give up, and you will not want to go for 1,000. This is exactly how Jeremiah feels. He starts eating coconuts, getting fatter, not moving, just chilling on this African village, because he thinks that he has achieved the purpose of his mind. In this movie, Bolek and Lolek act as the physical embodiment of what his mind is actually thinking, and by trapping them, he thinks he's achieved his mind's purpose. But no, they are still roaming free. He is just blindsided to it. Keep watching, make sure to like and subscribe as well. Hop, hop! Gdzie Bolek i Lolek? India! Co? Nie ma rady, płynę do Indii. Małe przebieranko. O, przepraszam. Już jestem jasnowidzem.
Zobaczymy, co nam powie szklana kula. Hej, wielcy podróżnicy, chodźcie no tutaj, chodźcie. Chodź. Abracadabra, hokus pokus. W szklanej kuli widzę przepaść. Wszędzie żmije, tygrysy, rozbójnicy i... Chodź. In this scene, Jeremiah pretends to be a fortune teller. Why is this related to your self-improvement at all? Well, the idea of fortune telling really relates to how your family perceives your self-improvement. They do not see you straying from a path too much different from how they grew up. So Jeremiah is trying to instill fear in them and trying to make them not continue their mission by telling them there'll be dangerous animals on the way, which is definitely true. But Bolek and Lolek have a third eye. They have a grasp of how different the world actually is compared to what your parents tell you it is. So Bolek and Lolek, by being orphans, have outsmarted Jeremiah and have not listened to the parental advice that he's trying to give. He's trying to act as a father figure, which he does later become in the movie. Po podróży wypożycza oswojone słonie, to coś dla nas. A więc poszukamy biura podróży. Co to? Co ja widzę? Dukatowe złoto. Mam więcej takich blaszek. Pan pewnie chciałby... Powiedzmy, że wynająć wszystkie słonie, jakie pan ma. Chwileczkę, muszę policzyć, ile ich mam. 1 u Maharadży, 2 występują w cyrku, a więc do pańskiej dyspozycji byłyby 4. Biorę wszystkie. Chciałbym je zobaczyć. Ależ oczywiście, proszę tędy. Zaręczam głową, że są szybkie jak rumaki i niezwykle wytrzymałe. A czy któryś z nich nie ma więcej wad niż zalet? Zapłaciłbym za takiego podwójnie. No więc znajdzie się taki. Chyba że Bajader uwielbia spać, sam pan widzi. A kiedy nie śpi, marzy o niebieskich migdałach. Tam gdzie indziej. Chwileczkę, chętnie wam pomogę. Jestem Jeremiasz Spitzber, wielki podróżnik i łowca motyli. Po co macie zdzierać podeszwy, skoro ja mam wspaniałą bajaderę i zapraszam was do odbycia wspólnej podróży? Nie wiemy, czy to będzie możliwe. My musimy wyjechać na północ, a pan? Właśnie. Dlaczego nie miałbym jechać na północ? Tam także latają motyle, a więc w drogę. Now we are blessed with an amazing metaphor for how much government bribery and corruption affects us. Jeremiah meets the elephant seller, and he could literally just buy every single elephant. He has enough money. But no, he chooses to sabotage Bolek and Lolek by giving them a small slither of hope. He gives them the slowest, the laziest, the dumbest animal that is likely to get them killed. He could have just bought them all. And this is like the government trying to sabotage us in every way possible, but then giving us a little bit of hope. For example, a 5% minimum wage increase when taxes are going up by 20%. They've decreased your income by a lot, but they're making it sound good. Myślę, że szybciej doszlibyśmy na piechotę. Nawet ślimaki nas przeganiają. Co takiego? Ślimaki? Mnie interesują wyłącznie motyle. Już trochę za długo trwa ta zabawa.
uszanowanie, przepraszam, bardzo się śpieszę. A niech go piorun trzaśnie. Do 100 000 pan kokosowych. Przyczepił się jak żem do psiego ogona. Naprzód, Jeremiaszu, jeżeli ci życie miłe. Krokodyle, ratuj mnie! Ratuj mnie, błagam cię, kochany słoniku! Nie zostawiaj mnie na pastę tej strasznej pestii! Przysięgam, że nie zrobię ci nic złego. Zapewniam cię, że wcale nie jestem smaczny, a do tego mam katar i 100 innych chorób. Zobaczysz, że się zarazisz i umrzesz. Niech święty tygrys powstrzyma swój gniew i uspokoi się, a wielki i dobry Bóg Wisznu niech sprowadzi na niego łagodny sen zapomnienia. O tak. Jesteś cudowny! Ocaliłeś mi życie, pozwól więc, że ja wyświadczę ci przysługę. Za chwilę zjawią się tu dwaj chłopcy i będą myszkować po świątyni. Sprowadź więc na nich długie i łagodne sny. Co robisz? Niech biały przybysz będzie spokojny i niech ogarnie go łagodny spokój snu i niepamięci. Zaśnij, mój bracie, w spokoju i niech ci się śnią najpiękniejsze sny. Patrz, w skale wykuta jest świątynia. Może on tu się ukrył przed tygrysem? Zobaczymy, ale ostrożnie. Pewnie. Panie Jeremiaszu! Czy pan jest tutaj? Jest, śpi jak niemowlę, ale łóżko ma niezbyt wygodne. Jak tu miło! Oni mogą odkryć nasze tajemnice. Trzeba ich natychmiast zgłaszać. O nie! Protestuję. To święty tygrys przywiódł ich do świątyni, nie czyniąc im żadnej krzywdy. Gdybyśmy ich zgładzili, moglibyśmy ściągnąć na siebie jego gniew. Czy nie widzisz, kapłanie, że to cudzoziemcy? Moim zdaniem należy ich ukarać śmiercią. Oczywiście, zgładzić i to natychmiast. Obcy przybysze będą żyć, ale dni, miesiące i lata upłyną im na modlitwie w klasztorze na Świętej Górze. Musicie dojść do klasztoru, zanim wzejdzie słońce. Najwyższemu lamie wręczycie moje pismo. Ruszajcie w drogę.
Kapłani z doliny przesyłają ci pozdrowienia, przewielebny lamo. I ważne pismo. Białych przybyszów należy przyjąć do służby czterorękiego Buddy, jakim życie upływa w samotności i zapomnieniu. Odprowadzić do celi, przebrać zakonne szaty i przygotować do medytacji. Hope you very much enjoyed watching that longer section, which I didn't cut, because when I first saw Bolek Hnolek's Wielka Podróż Naokoło Świata w 80 dni, this part hit me very deeply in the heart, because I had never witnessed the outside world. I had always been in my hometown of Poland, Elbląg. So, seeing a Tibetan monastery really made my childhood mind imagine, wait, there's something deeper out there where people have a completely different culture. And it's also the moment where Jeremiah realizes that his boss's feelings really don't matter on the grand scheme of things. Your feelings are 1 out of 8.7 billion people. Do they really matter? Are you just a tiny speck in the universe? This is what I started thinking when I saw this section. I hope you enjoy and keep it going. Gdzie my jesteśmy? To chyba więzienie. Co takiego uwięzieni pod kluczem? Co? Chłopcy, na pomoc! Nic nie widzę! Nic nie widzę, przeklęta szmata! Dlaczego ubrano w nas jakieś prześcieradła? Moje włosy ogolili mnie do gołej skóry. Co to wszystko ma znaczyć? Co oznacza ta cała maskarada? To święte szaty, przyjacielu. Znak, że jesteś w służbie czterorękiego Buddy. Święty smok, którego możecie ujrzeć przez okno, zaniesie jutro dobrą nowinę o waszym przybyciu na szczyt Białej Góry. Ani żywej duszy. Idziemy. Ale na palcach. Broni! Czy tu ktoś jest? Słyszysz? To chyba duchy. I to ma być studio filmowe! Zdjęć nie można rozpocząć! Nareszcie wypuścili smoka. Przygotować ptaka śmierci!
Jeszcze trochę? Wystarczy. Inna kolownica gotowa. Siadamy. Dlaczego Doran porusza się jak mucha w pole? Co tam się dzieje? Skąd ci ludzie w powietrzu? Co za potworny bałagan? Okazuje się, że miałem szczęście. W porę się przesiadłem. O rety, mój sandał! One part which I'd love for you guys to try to relate to self-improvement, because they show some Japanese film director, the creator of Godzilla apparently, and then Godzilla comes walking out, and their dragon gets T-boned by a incoming creature like it's Formula One. I don't know what's happening. The only way I can try to link this to self-improvement is that you always got to watch out for raptors trying to take you out, trying to not let you continue your journey. But yeah, let's just get swiftly on with this one. I don't know. Make sure, comment down below, please. Comment for the algorithm. Musimy być gotowi do nurkowania, zobacz. Halo, proszę państwa, za chwilę zobaczą państwo coś niezwykłego, fascynującego. Oto słynna Mobilla pomaga Bolkowi i Lolkowi w poszukiwaniu zaginionego Jeremiasza Pittsburghego. Niebywałe wydarzenie. Cóż za sprytny pomysł miał Jeremiasz. Genialny! Zaginął, żeby go szukano. Stracą na to sporo czasu. Czyżby ten drań miał zamiar usiąść na wulkanie? Najważniejsze, że żyje. O, coś mi się wydaje, że wylecę w powietrze. Guys, if this isn't the most random scene in movie history, please tell me what is, because I have watched this 10 times. I still don't know what's supposed to happen. What is actually happening? Why is there the Loch Ness Monster? We're in bloody Tahiti.
Pięknie, cudownie, hurra! Now we arrive on the beautiful tropical island of French Polynesia. Who would want to leave? Yes, back to the myth of complacency. Jeremiah has found himself someone who fulfills his purpose, his other half, something that he has not had for his entire life. He's always been controlled by a violent boss. Now he has found someone loving, someone healthy. He does not want to change his circumstances. He's completely forgotten about the mission. This is what Bollock and Lolek wanted all along. But no, the boss will always keep on coming back at you. Be careful at who you ditch, because it may come back to haunt you. Just as user ICT3LT, something like that, commented on my video that he's going to hunt me down. You never want to forget those sort of things. Poczekaj! No wskakuj. O. Zapomnieliśmy o Jeremiaszu. Musimy go szybko odnaleźć. Och, ty figlarzu. Poproszę o winogronka. Panie Jeremiaszu, samolot już czeka. Siadajcie i słuchajcie. Szumiące palmy ciepłe fale. Melodie gitar brzmią do snu. Czy gdzieś wygląda świat wspaniale? Na krok nie ruszam się stąd dalej. Zostaję tu, zostaję tu. Dość mam pogoni i maskara. I wciąż na nogach, wciąż bez tchu. Od dzisiaj druhem mym gitara. Milordzie, dalej sam się staraj. Zostaję tu, zostaję tu. No to cześć. Do widzenia. Pa. Do widzenia. Pa. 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 Telegram do pana. Natychmiast przylatuje na wyspę Stop Lord Michael Fogg. Co takiego?
Zaczekajcie, chłopcy, zaczekajcie! Lecę z wami! Muszę natychmiast opuścić występ! Słyszycie mnie? O, wracają! Kochany chłopaki! Jeszcze raz, Udało się, jestem ocalony! Papa! Proszę wszystkiego, mi nie odda! Nie leć się za wysoko, to wszystko będzie grało! No to ja! O nie, łotrze! Prędzej ułamisz się ze złości, a ty starego nie capniesz! Plot twist that I bet you didn't expect to hear. The next part, we're in North America, we're in the cowboy part, we're in the desert, we're in the Wild West. However, I'm not going to analyse this today because there is a completely whole nother movie called Bollock and Lolek in the Wild West, just about this situation, but it is extended. So please comment down below. If this video gets 50 likes, I will make another. Co tam się dzieje do stu parowozów? Indianie! Indianie napadli na pociąg! Ratuj się kto może! Wszystko stracone, koniec! Serdecznie witam. Dla przyjaciół Orlego Pióra zawsze znajdzie się miejsce. Dalsza podróż zapowiada się nie najgorzej. Wspaniale! Orle Pióro żegna młodych przyjaciół i życzy szybkiego osiągnięcia celu. O! Hał! To follow is, in my opinion, the best song in any movie ever, full stop. However, it is not in English, so let me translate it for you very briefly. You will not be able to realize the impact that this song has on me just from reading this translation, but I hope that by listening to the melody, you will. This song is very, very special. I'm about to tear up. No, I'm not. I'm just kidding. It is our time to go, to start the journey. It is calling us. There is always something calling you to start. You always have that purpose. No matter if you're depressed or anything, you will still have a purpose. You just don't know it yet. There are thousands of paths that can diverge us, which is definitely very true. There will be many sleepless nights. And there is an orchestra behind us, pretty much all the different like demons inside your mind. I guess that's what that's trying to convey. We are starting this path. We'll have to sail the 7 seas. The 7 seas are very treacherous, you know, One Piece. And this is what we have always dreamt of. It's a dream for us to achieve this. The chances are very low to go around the world in 80 days. 80 days is kind of a metaphor of how short life actually is. 80 days, 80 years life expectancy. It goes by very, very fast. You never know what will happen. And then we'll always have luck against us. We'll even have to fight lions. Lions is a metaphor of having to overcome things which are usually impossible. And then once again, it is not a joke. Tomorrow we have to start. This is what procrastination is all about. We think that tomorrow will be the day that we start, but then tomorrow comes and we forfeit it to tomorrow and tomorrow and tomorrow and tomorrow. I love that lyric in the song. And then the wide world, is awaiting us. I might have to do a whole entire video just on this song, but that is a 2-minute explanation. Let's keep going. Listen along. Mija czas, płynie czas, czas ponagla stale nas. Mija czas, płynie czas, czas ponagla stale nas. Nim 20 dni upłynie, mamy stawić się w Londynie, więc do mety pozostało dni 20, to nie mało. Płynie czas.
Nie mieliśmy pasażera na gapę. Trzeba go obudzić. Możemy iść. Co się dzieje? Trzęsienie ziemi czy co? To chyba Nowy Jork. O, może wytrzymam jakoś te parę dni na statku. Smutno. Czy można? Bardzo proszę, poczęstujcie się. Halo, halo, oto kolejny meldunek z trasy wyścigu dookoła świata. Już tylko 7 dni pozostało Bolkowi, Lolkowi do zakończenia podróży, ale wszystko wskazuje na to, że chłopcy wygrają wyścig z czasem. Obecnie przebywają na Atlantyku, jak mogą umilają czas panu Jeremiaszowi Pittsburghemu, który w ostatnich dniach z powodu lekkiego przeziębienia nie opuszcza łóżka. Wygrają albo nie wygrają. Wyścig jeszcze się nie skończył. Right as we're thinking the challenge is going to end, the biggest plot twist yet comes. Jeremiah Pittsburgh receives a call on the ship from his boss, Mieczysław Fogg, the Lord, that he is suspected of smallpox. There are 7 days left of the challenge. There is nothing that can stop Bolek and Lolek from getting on the transatlantic ship from New York to London. However, this call makes them be put into quarantine for 14 days, meaning they'll lose the challenge. It's all over. Cunningness comes out in the end, so fake it till you make it, I guess. Jeremiah never had smallpox. It was all a lie. The movie's over. The end. Thank you very much for watching, and peace. Mija czas, płynie czas, czas ponagla stale nas. Mija czas, płynie czas, czas ponagla stale nas. Mil tysiące w naszych nogach, coraz mniejsze szanse w bogach, coraz większe szanse dla nas. Ziemia w koło objechana. Panie kapitanie, ważna wiadomość. Ważna wiadomość? Pokaż. Pasażer Jeremiasz Pittsburgh, stop podejrzany o czarną ospę, stop natychmiast odizolować, stop królewski komisarz do spraw epidemii dr James Kent. Natychmiast odizolować chorego Jeremiasza Pittsburgh'ego i pasażerów, którzy się z nim zetknęli. Koci, łapci, pojedziesz do babci. Raz i dwa, ty lubię. Raz, dwa, trzy i ja. O. Nie, to nie klucz. Biedni chłopcy, 40 dni kwarantanny. Ja też nie będę mógł opuścić statku. Tak jest, panie doktorze. Wiesz co? Zamieńmy się. To się doktorek zdziwi. Bolek tego nie przeżyje tak blisko meta. Mam świetny pomysł. Damy radę. Panie kapitanie, melduję, że chorzy na ospę uciekają ze statku. Tylko spokojnie, bez hałasu. Przebudzeni lunatycy momentalnie tracą równowagę. A poza tym to nic nie szkodzi. Niech sobie uciekają. Ten telegram był fałszywy. Miło nam donieść, że Bolek i Lolek szczęśliwie ukończyli podróż dookoła świata. Właśnie opuścili statek i wraz z Jeremiaszem Pittsburghem znajdują się w tej chwili na ulicach Londynu. O, święty Patryku, wszystko przepadło. Niech ja tylko dostanę tego lotra Jeremiasza w swoje ręce. Jestem, milordzie, do pana usług. Co za cymbał! Posiekam go na kawałki, na drobne kawałeczki! Milordzie, nie wypada. Zgin, przepadnij! Przysięgam, to nie moja wina. Dziota zdrajca, jeszcze tu jesteś?
Minoczu, póki czas. Wracaj do tych swoich przyjaciół. Do Bolka i Lolka? Ha, ma pan świętą rację, milordzie, że też sam wcześniej o tym nie pomyślałem. Żegnam. Niewdzięczny sługo! Żegnam pana. Just when you thought it was over, I lied to you again. Jeremiah Pittsbury has had a complete change in morals, and once he arrives back in London and the boss tries to kill him, he leaves and becomes friends with Bolek and Lolek. Now, is that a very, very good character development arc? But how does the movie actually finish? This is not the end. This is not the end. Keep watching. Keep watching. Zebraliśmy się tu, aby uczestniczyć w uroczystości wręczenia nagrody ufundowanej przez Phileasa Fogga. Proszę usiąść. Otóż nasi młodzi przyjaciele, Bolek i Lolek, To my! w 80 dni objechali świat. Panie sekretarzu, poproszę o wygraną. Proszę, oto depozyt Phileasa Fogga złożony w Królewskim Banku w Londynie. Przepraszam za brak gotówki w kopercie, ale za sumę 20 000 funtów w złocie zakupiłem bezludną wyspę na Morzu Śródziemnym jako nagrodę dla zwycięzcy lub dla spadkobierców. Podpisane Phileas Fogg. Mamy wyspę, hurra! Jaki wiadomo! Wyspę mama! Jestem naprawdę szczęśliwy, że to wyście wygrali. Bezludna wyspa. Chwileczkę, tylko jedno krótkie pytanie. Co zamierzacie uczynić z nagrodą? No więc już postanowiliśmy. Bezludną wyspę zamienimy w krainę z 1001 baśni i podarujemy ją dzieciom z całego świata. Oczywiście razem z nami. Znakomicie, a ja będę się opiekował wyspą i dziećmi, żeby nikomu nie przytrafiło się nic złego. Zgoda? And just like that, the movie ends. So what has actually happened? Well, the letter from Phileas Fogg, the grandfather of Natuswa Fogg the Lord, says, "There is no cash prize nor gold, yet the winner shall receive an uninhabited island in the middle of the Pacific Ocean." Coincidentally, near where Bolek and Lolek were in Tahiti, just a few hours ago, in my time, probably 40 days ago in their time. And Jeremiah becomes a father to all people visiting the island. The island is specifically targeted to help orphans or every kid that grows up without a loving family. So Jeremiah pretty much becomes the father of millions, and they have changed the world. And everyone lives happily ever after. Except Natuswa Fogg, who's probably lost his friend forever. Yeah, was he really his friend? I think that this movie deserves a second video. Please tell me if you enjoyed watching, and peace.